Witam Was pięknie. Posłuchajcie, jakoś jakieś na torg chodziło pieszo do Cieszyna. Jak macie radzi to moi drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, dejcie mi subskrypcję. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Hańdownie jak Gdosik miał więcej jodła, co go familia nie poradziła zjeść, to się to chodziło wprzedować na torg do miasta. Tak aspoň mi wyrządzali moja starka, co ona drepsiła staszkami z małych kończyc do Cieszyna. A to jednako je kąsek. Jak zbyło masła, śmietunki, lebo wajec, to se to stareczka wrazili do taszek, a w czas rano, a i o 4:00 wyleźli z chałupy, a szli ku cesarski ceście, co kludziła do wielkich kończyc, hażlacha, a potem przez Parchowczok do Cieszyna. Wiele razy było tak, że padało, lebo do gęby fukał wiater, ale darmo trzeba było iść. Jak starkę zabolały ręce, to se siadła kańsik na pnioku, na gnotku albo na ławce, jako stoła przy ceście. Wiele razy było tak, że brała moją mamę, a obie pospołu drepsiły w czas rano, co by cosik mało wiele przedać. A na torgu już od rana było kupa ludzi, bo najlepsze mleko, wajca, śmietonkę albo syr szło dostać dycki w czas. Tuż ludzie gor z miasta, co nie mieli swojego gruntu, radzi chodzowali na torg kupować. Roztomańte wieca. Wszyscy wiedzieli, że tam jest zdrowe jodło, co urosło na ziemeczce, co się ją pognoiło, bez pruszków, a bez żadnej chemii. A ludzie z dziedziny za to nie chcieli moc grejcarów. Byli radzi, że to przedali, bo przeca dyski cosik się pokulało do geltaszki. Było tak, że ludzie kupowali furt od tych samych gaździnek, bo mieli wypróbowane, że mają fest dobre jodło. Tuż wnet jak zezdrzyli baj moją starkę w zielonej szatce z kwiatkami na głowie, to wnet ku ni szli. To, co się przedowało, zależało od tego, co na zogrodzie urosło, a co było we szpajsce. Dycki cały rok szło przedać wajca, mleko, maślonkę, biały syr, a masło. W lecie maliny, ostrężnice, lebo trześnie, a na jesień orzechy, pietruzieli, a marekwie. Stareczka jak wszystko przedali, to poszli do magazynu, a kupili dyski mamie jakiś bombon, a sobie też jakiegoś sztolwerka, co by mieli co cyckać, jak szli spadki do chałupy. We mieście było kupa magazynów. Ludzie byli też jakoś lepszy pooblikani, tuż dycki było się na co podziwać. Mama musiała drepsić za starką, a dzierżeć się jej za rękę, gor na torgu, bo tutaj było tyle ludzi, że się szło łahko stracić. Starka a siedyski śpiechali na spadek, bo przeca trzeba było doma obiad uważyć, a kapkę cosik kole chałupy porobić, tuż spadki już drepsiły warciejszy, bo oni mieli ciężkich taszek. Mieli za to w kapsie porę malcoków, a w geltaszce dzwoniły grejcary, czasem coś aj tam zaszuściło, tuż choć nogi i chwest bolały, to pusę mieli wyśmiotą. Dzisiaj jak się to dziecko wyrządzo, to temu ani nie uwierzą, że się szło do Cieszyna pieszo. Terazy każdy żyć wyrazi do auta, a jedzie. A kiesi ludzie drepsili patno z 20 kilometrów, a nie narzekali. Dycki jak jadem cesarską cestą ku Cieszynie, to się dziwą esi nie uwidzę stareczki jak drepce ku Cieszynu. Ale nigdzie nie poradzę zezdzić, bo przeca tych hańdownych czasów już nie ma.